Ŋäc raan ɛ run mi ci Riɛk Macar mi cɛ lɛn dee raan rɔ nyɔk jiɛc dee yi lar ɛn ɣöö ben ɛ president. Dee yi yiëë nyɔk ɛ ja̱a̱ŋ dee yi nɛy ti kɔ̱kiɛn dee yi kɛ nyɔk ɛ ja̱a̱ŋ na̱k ɛ ja̱a̱ŋ mi näk kɛn na puc. Kɛn la duɔl thuk ɛ ko̱r kä dee ŋɔ̱a̱ŋ ba thuk ɛ ko̱r ɛ ba jɛ. Kuäär mɛ ya wä pal ja̱a̱ŋ yɛn nɛy tin la tin kuth ja̱a̱ŋ support dee pa̱a̱n ja̱a̱ŋ dee pal kɛ. Kɛ ɣöö ji̱ Riɛk kɛ ŋu lar jɛ mɔ ji̱n kuäär nyuuri ɛ ja̱a̱ŋ luaar ruac na ka yɛn cia wä pal ja̱a̱ŋ. A thuk kɔn liak ban li̱w bɛ kɛ näk mɛ ram ya ci rɔ lɛl kui̱ ja̱a̱ŋ. Banɛ rɔ dhil thuk ca dee pal ja̱a̱ŋ thil lat mi dee lat ɛna kä bia param kɛl mi kul yɛl ɛ yakä jɛ. Kä lät yɛn kɛɛl kɛ never cɛ dee tuɔɔk. Kɛl mɔ bia cop wi̱i̱dun bia ŋa̱c ɛn ɣöö cɛ bi thuk ca Riɛk Macar näk ɣöö. Kɛ ta̱a̱ la yɛn a lar ɣöö ca bi luny a nakä ŋot ɛ Riɛk Macar ti ŋuan thousand of Riɛk Macar bikɛ ro̱o̱diɛn jiɛc nyɔk kä bikɛ na jek ti tɛɛr kɔr. Ci kɔr ran kɛ ja̱a̱ŋ cɛ bi thuk mi kɛn guun wi̱c muɔ̱ɔ̱n. So nɔmɔ mi bia ŋa̱c ɛ gɔaa yɛn nɛy tin ku baŋ defend mi thil luɔt. Inɔnɔ. Kɛn ɣöö ku yɛn ɛ kun defend ɛ ca ŋaŋ näk bi kulɛ ben kɛ cap. Lar jɛ ca ŋaŋ näk, mɛ ca ŋaŋ näk ɛ cɛ lo̱k. Ciɛ kanɛ näk ciɛ a pɛl kä duäc ɛ na mac. Ɛ lo̱k ɣöö bɛ ku kui̱ kɛ ɣöö ji̱ raan mi ci ŋa̱c ɛn ɣöö ji̱n, ɛ ji̱ raan wec. Lar a kuali. Cäŋ ni dee tëë kɔn ɛ te kɛɛl kɛ nyuɔ̱ɔ̱n ba̱ny mëë nakä na Gaa-jaak. Tëë nɛy ri rɔ kuël thi̱n. Example ti ŋuan tëë nɛy ci rɔ kuël. Raan jiɛn kɛ wäär bi rɔ kual kɛ macdu bi ben mi ŋi̱i̱c jɛ ba wecdun mak run. Mi te lɔcdu wec. A bi ben yiëë ni ɣän a tha̱a̱ŋ nath kɛn loc dee kɛ mɛ wanɛ. Mɛni pöör pat mëë lo̱k ɛŋu mëë kuɔl thil ciöl a dee kɛ ci ɣöö nak gaat man mëë a cieŋ ja̱a̱n näk. Ɛni cu kac raar cu nyuɔn la kɛn yiëë mɛ a pɛl jɛ mɔ. Ɛ lo̱k dee köö ca cie man näk. So ɛŋu kɛn ɛ tɔm dee kulɛ kɛn ca näk mi ca jɛ kui̱ mi dee pal ŋu kä cikɛ na näk. Duäckɛ na mac tekɛ ni mac duäckɛ. Dee raan dhil näk. Ɛ nyɔk dɔ̱ma cɛ dee ŋi̱c nɛmɛ nuɔ̱ɔ̱r a wa bɛr ja̱ kua̱r ca luɔc thi̱n. Dee raan liath dhil jek. Ɛn mɛ cɛ rɔ woc rɔɔdɛ mɔ kä ŋɛc jɛ te na ko̱o̱r kɛ ji̱ tɛr jɛn ɣöö cɛ rɔ commit kä ɣöö ba ram mi bia gua̱n tɛr ca dee pɛl. Dee dhil näk. Cäŋ ya jek a tëë jɛ dee cɔk mi lɔc mi thuɔ̱k mi la̱t kɛn thuɔ̱k thi̱n. Kön nɛmɛ ci ŋa̱r ku la nuɔ̱ɔ̱r ni̱n ti ca näk tɔ. Dee wä par nɛy ti jiök ti jäl kɔn kɔr yio̱o̱ni cɛ dee tuɔɔk. So nɔmɔ wuɔcnɛ wi̱i̱dan. Raan cia bäkɛ jɛ par par raan la bɛ la ret ni tɛny ni ɣän cɛ nuɔ̱ɔ̱r lo̱k kɛ cikɛ wat näk mëë jäl kɛ la thɔn a liɛk kɛnɛ jaam. Ba i̱ ku lat duɔɔp näk jɛ. Mi jiɛk lia̱a̱ mi gɔaa ni lia̱a̱ nɛn ti kualɛ bɛ näk ti gaat kɛnɛ mɛn ti ba bɛ näk ni dhɔr dhɔrikiɛn bi lar. So nɔmɔ dee lat yɛn ɣöö ci mi thuɔ̱k mi dee kɔn defend mi dee rɔ lot. Kä ca wä pal yɛ yɛn nɛy ti kui̱ ɣɔn kui̱ yɛn defend. Kä cua lia̱a̱ nath cua naŋ wi̱i̱ Riɛk Macar, Riɛk Macar i̱ jɛ näk nath. Ɣöö lar jɛ ba kuäär cuŋ lat jɛ run guäth nhial mɛ America ti yɛn thi̱n United Kingdom cuɔ̱ŋ lat kɛ election i̱ ciaŋ. Ɛn ɣöö raan lar bä rɔɔdɛ cuŋ la kuäär ca ci na jiɛn ba näk ni family dɛ ki tribe dɛ thilɛ jɛ. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔ̱ŋ Riɛk Macar guur ni system kä country South Sudan ci Kuoth ɛ nööŋ nhial. Cak jɛ kɛɛl kɛ other part of the world. So lɛt kɛ system lɛt wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dee dhil tekɛ election dee ram mi luäŋ rɔ dee lar ni ba election lat bä rɔ cuŋ. Cɛ dee a der. Kä dee raan mac ni yɔt bä. But ca dee näk ni gaat kɛn mɛn tin di duɔth rɛɛk dee guɔ̱ɔ̱r kɔrɔ kɛn ɛ dee jäl kɛ jɛ. Mëë nak na door to door ɛ Salva Kiir Mayardit kɛ riɛk ɛ lar mi warɔ bar luaak nuɔ̱ɔ̱rä tin ti guam mɛ kɛ nɛɛ kɛ luaak ɛ lɔ näk. Kɛn ɛ lar Salva inɔ. So Salva jɛn däk wec cua däk wec cua naŋ gua̱a̱rä diɛn mi kɛ yɛn nɛy ti liŋ pucɛ ti lɔc tik lɔcdun. Ɛn bä ruac jiɛk walɛ kɛ yɛ. Kɛ ɣöö cia na ŋɔ̱ŋ kɛ ruaacni cak cua kɛ social media ti ca gua̱a̱n ben yɛn thi̱n kɛn mɛn lät yɛn ca ŋäc. Däk yɛn yun ti nuɔ̱ɔ̱r lo̱k yɛn ɣöö bi nuɔ̱ɔ̱r rɔ guic yɛn ɣöö ram ɛ näk na ŋa. No̱o̱ŋ yɛn lia̱a̱ ji̱ nath kɛ dup ti ca ŋäc. Ŋi̱i̱c yɛn na kɛ dɔɔr. Bi na dɔɔr ba mɛn köö bi na yic ba duɔɔp in bäkɛ duɔɔr ba kui̱c nɛy ti yɛ yiɛc bi yic bi na nöŋ riɛk. So duɔɔp dan thil mɛ dɔ̱diɛn beni kɛ ɣöö näk kɔn Salva Kiir Mayardit kä ɣöö kɔn nuɔɔrä. Ti go̱o̱r ɣöö dee kuäär lɛ guɛl kä ja̱a̱ŋ. Ɛ ja̱a̱ŋ ɛ kuäär ca guɛl kɛ nɛy ti thi̱n ciaŋ. Jɛn duɔɔp in bäkɛ lia̱a̱ nɔ. Ɛ köö mi ɛ duŋ Riɛk Macar mi cikɛ riɛk cu kɛp kɛn yieen cɛ thuɔ̱k dee kɛ nɛy ti kɔ̱ŋ cu päl ca ko̱r dee bi lɛl ci ko̱r dee lɛ wät rɛy lɔɔkä. Ci ko̱r dee lɛ ben kä Fangak köö ko̱r da̱a̱r rɔw tɔ bäkɛ ca riɛk yieen already. Ca lɛk dee lɛ wä näk cɛ ŋi̱i̱ ɛ ja̱. Kä ca ɣɔ̱kiɛn dee lɛ wä pec. Ɛ bikɛ köö mëë wäk na näk a biɛm nɔm ca kɔn pec ni ɣɔ̱kiɛn. Mak ni ɛ ko̱r wän ɛ ko̱r kɛ mak. Jɛn ikun a lɛ wä näk a biɛm nɔm. Ca na dee lɛ näk ji̱ Jubɛ. Luɔckɛ na nuɔɔri tëë nakä. Mëë pay riɛk käk la la dhak thi̱n kɛ a puɔ̱ny ram mi go̱o̱r kɛ mɛn lät duɔ̱ɔ̱r ca jek. Ɛ kac go̱o̱r kɛ ni nuɔɔrä. Kä guic kɔn tin diaal lɛr ɣä Jubɛ mɛn i̱ bɛ naaw tin lɛr ɣä nuɔɔrä. La nuɔɔrä nak yɛn kɛ jiök ji̱ car. Kɛ go̱o̱r ni ɣöö population diɛn thuɔ̱k. Kä la gat nuɔɔrä a jiɛc bɛ bi ruacni kɛ ɣöö i̱ lia̱a̱ mɛ bi kulɛ wä bɛl ram mi ca kɛm tekɛ thi̱ji̱n mi thil puɔ̱ny ni duɔ̱ɔ̱r mi lar wä bä rɔ ilɛk ɛn tɛɛ der lar bä rɔ ilɛk. Mi thil Riɛk Macar. So ni wä lar raan bä rɔ ilɛk dee cut näk ni cie muɔɔr diaal kɛ jɛ mɛ gaat. Ɛŋu ca näk ni puɔ̱ny ni ji̱ ram mi lat election. Kä wuni mɛ la kɛn yiëëth ni guɛnh diaal mɛ ni ro̱l kawa̱i̱ ni mɛ la wuni a nyieny ɔn tämɛ la wi̱i̱ a nak ni gua̱n ti ŋa̱n ni thi̱n ca bök ni guɛnh tin military thing thi̱n, military equipment. Kɛ go̱o̱r dic ni ro̱o̱diɛn kɛ kɛn te buɔ̱m tɔ yɔn ca dic bi cu näk ca nyiŋ diaal yar ba bi cu surrender ba i̱ ruac wec mɛ. La wi̱i̱ a go̱o̱r ni gaat kɛn mɛn. So yɛn lueek ro̱o̱dun ala lia̱a̱ nuɔ̱ɔ̱rä nɛ mɛ ci mi gɔaa mi banɛ muɔ̱ɔ̱ŋ ɛ social media bi raan a ɣɔn bi ben defend kɛ kac. Ku ilɛ lɛl la cot ɛ piny kɛ mi jiɛɛk mi a ŋa̱c ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ liw ɛn ɣöö mi jiɛɛk. Mɛ gɔaa mɔ ɛ te Salva Kiir kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ŋut lɛl Salva Kiir sanction ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Kɛ kuanɛ guic te Salva Kiir ɛ duer kɛ kɔn ji̱ kɛ kɔn opposite kɛ jɛ kɛ kɔn nɛy te lo̱kɛ. Dee ku ŋuɛn dɔ̱ dee lo̱k dan kɛ jɛ dee kɔn cɔr dee kɔn cuɔ duer an kɛ jɛ ŋut lɛl wi̱c muɔ̱ɔ̱n moc sanction lɛl moc sanction kä European Union kä ca sanction kä America. Ɛŋu wa sanction America kɛ nuɔ̱ɔ̱r te thi̱n kuat kɛ nuɔ̱ɔ̱r te kä European Union kä Geneva. So tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal kɛ ka̱a̱cni wa sanction ni kɛ ca ŋa̱c in ram mɛ jɛ ram in te riɛk. Jɛn kualɛ ka̱p cuɔ̱ŋ ɛ ci mɛc bi kɔk kä cia bi ja̱l guäth te kɔ̱kiɛn. Ba tha̱a̱ŋ foreign relationship ba woc ba tin la yɛn ka jek tin fɛn ba woc ca election lät mi ka Riɛk Macar loc. Nɔmɔ dee ɛŋu dee cu ɣɔr Riɛk Macar liŋ li̱th, Riɛk Macar liŋ li̱th kä mɛ nuɔɔr. Mi cɛɛt kɛnɛ Salva Kiir dee tui̱t ɛ pɛr köök kɛ bi lɛk Africa kɛ nɛy ti kɛn jɛn the same country cikɛ ji̱ America. Riɛk dap jɛ kä America. So kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal ŋa̱c kɛn ni jɛ jɛn gua̱n cuŋ kɛ go̱o̱r ni election kɛ system wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ li̱w ni ɣöö la raan ɛ bärɛ cuŋ. Ci duer. Kä tëë ni kɛ ni dee raan ku lat bä bat ɛn ɣöö ci ku lat la guɔ̱ɔ̱r ni puɔ̱nydu yɛn ɛ dee jäl kɛ ji̱ ca la nakä ni gaat kɛn mɛn. So nɔmɔ kä rɔadɛ kɛl mi däk jɛ mi ci raan duɔ̱ɔ̱dɛ ɛ jɛn ku yɛl la par ɛ wec yɛl moc kɛ dup ti kɔ̱kiɛn cia rɛt thi̱n ni ɣöö ɛn ɛ ɣaar ɛ Kiir ko̱o̱t ɛn ɛmɛ nɛnɛ. Riɛk dee kulɛ ben a puɔl jay kä yɛ yɛn ŋa̱a̱ni. Kulɛ ben lat ni ŋu kɛ kɔn ɛn ɣöö cɛ dueer dee kulɛ ben lar ɣöö cɛ dueer nuɔɔrä kɛ ɣöö cɛ lar ɛn kuäär. I̱ bärɛ cuŋ la kuäär kua̱r dee kul ben a puɔl jay kui̱ ŋu kä thil dueer ɛ lɛl ɛn ɣöö cuŋ rɔ la kuäär dee jiɛk mɛni nuɔɔrä bä jiök jɛ kɛ tet mëëdan cuŋ rɔ la kuäär kä nɛy ti pa̱t pa̱n i̱ rɔ kulɛ ben ri̱t rɔ la ja̱a̱ŋ kɛ dual. Kɛn i̱ jiök riɛk kä cuŋ rɔ. Mi wä na kä thuɔ̱k ku la ŋa kɛn te kɛɛl kɛ riɛk läl gat kuɔth kual i̱ yieen ŋu mëëdan. Kä yan ɣän i̱ kɛ ɣöö ci kɛn lat kun puɔ̱nyni nɛy diaal nuɔɔrä diaal in te kä tin kulɛ te kɛɛl ŋa̱t in ta̱wä kɛn i̱ jiök riɛk i̱ cuŋ rɔɔd. Kɛ ɣöö ci kuäär ni run cɛ diaal tëë ŋa̱t kac nhial i̱ kac kɛ na nhial mëë cuɔ̱ŋ Salva Kiir kɛn aŋa kɛn aŋac ɣä kɔn kɛ 2011 mëë i̱ nuɔɔrä diaal kac nhial kɛ ɣöö ji̱ riɛk dee yɛ rɔ dhil cuŋ mi i̱ Gäräŋ li̱w kɛ ɣöö thil lam dɔ̱ŋ ci ja̱ŋ ci ku kuäär dee lo̱c ja̱ŋ. Ma ŋa̱a̱ŋ riɛk ruac cɛ cu go̱r ɛn ɣöö bɛ rɔɔdɛ cuŋ kɛ ŋɛɛ jɛ daak ɛ capable. Mi kua ben kal piny tɛ lat dan kɔn nuɔ̱ɔ̱r ma la kɔn duɔ̱ɔ̱r dhiök ɛ yɔn ci ram kɛl lɛl thi̱n mi naar bar kɔɔr ci kɔn farmi ci kɔn kip. So dee duer tekɛ jɛ kuat duer kɛ nuɔ̱ɔ̱r kɔn nuɔ̱ɔ̱r te kul dɔraar kul dɔɔk kuthɛ. Kɛ kɔn te riɛk tɔ ku kɔn farmi mi kɔn lat kɛ raan kɔn raan mɛt li̱th ci kɔr yu lɔ bar kɔɔr. Kɛ jɛn ci nɛy tin ŋäc ŋɔak tin ŋäc jɛ farmi kɛl mi la ya näk bɔ ci kɛn bi päl. Ci kɛn bi päl. Kä jɛn gaŋ na köö la kɛn ni ji̱ dɛn di buɔ̱m buɔ̱m ji̱ raan kɔn especially kɔn wun ti kɛl kɛɛl ti tha̱a̱ŋ nath kɛn gän thi bɛc bɛc kɛn ni cuɔ̱ɔ̱ŋ köö tɛɛr ni cuɔ̱ɔ̱ŋ. Lo̱k ɣöö nɛy tëë ca näk mëëdan bikɛ ba̱ny piny la bi bikɛ yo̱o̱k kuɛth li̱th. I̱ ci ku thuŋ lɔ luaar i̱ ci gɔaa bi wä kä kui̱ ŋa̱t kɛ köö ca i̱ bi näk. Ɛn dee la̱t yɛn ɣöö ti̱ti̱ kɛ kɛn tin dee kɔn kä kɛ dueer. Ram mi ca wä näk kui̱ ja̱a̱ni cäŋ ŋa ka̱n wat näk ɔ, but nak jɛ kui̱ duer kɛ nak jɛ kɛ duer lɔaac yio̱o̱ni. Thilɛ mi dɔ̱diɛn wä kɛn lɛl kui̱ ja̱a̱ni kɛ cikɛ ja̱a̱ŋ. Kä ci kɛn kui̱c ɛn wä ja̱a̱ŋ näk kɛ nuɔ̱ɔ̱rä kɛ kui̱ 91. Mɛ la wä kɛ thi̱n ɔ jɛn yil yil kɛn go̱o̱r kuakni. Yɔc kuak ci kä go̱o̱r duɔɔp duer cɛ cuɛr mi ɛ wä kual kä cɛ wä rom duɔɔp cäŋ jiɛɛk ba näk ɛ gua̱n kuakni. Again, the same to those people. So yɛn cuan wi̱dan bäk, cuan unity dan yɛr kɛ ti thil luɔɔni. Lat ni thuɔ̱k, da̱a̱k ni rɔ, lat ni rɔ thuɔ̱k. Raan la jiɛn yɔ ci jiɛn kä kumɛ Riɛk Macar kɛ ca kun yɛ wä bia guam ram ci yɛ lo̱k. A la bɛ la wä ja̱ŋ teny bɛ lar cɛ yɛ lo̱k cɛ ni ja̱ŋ. Cu moc kɛ rɔk rɔk. Kɛ kɛn gua̱th da̱ŋ rɛw tin ku compete kä South Sudan. Ɛ cäŋ ni neutral party ma lat kɛ mɔ tëë neutral party. Kɛk jɛ ŋa̱a̱n tam i̱ thua kɛn ŋa̱t ca riet dee rit. Kua la nɛn kɛ cäŋ ɛn ci kuäär in la ben ci la bi ruac normal. Tin lat kɛn kɛ ca kɛ nhɔk kɛ mëëdan kɛn kɛ ji̱ mal kɛ bikɛ cuɔ̱ŋ cuɔ̱ŋdiɛn bi riɛk kɛn ɛ ŋa̱t ti ci ko̱r lɛl bikɛ fail, but bi nɛy ben la president kani. Kun al tekɛ run di̱i̱n tam ɛŋu kan kɛ ku cuŋ. Ɣöö ŋa̱ckɛ ni ɛ party ni da̱ŋ rɛw tin lat kɛ duŋdiɛn kä South Sudan jɛn SPLM-IO kɛnɛ ŋa̱t kɛnɛ IG ti di la cɔal ni other opposition party la thilɛ kɛ luɔt mi thuɔ̱k. So jɛn ɣöö ji̱ raan bi rɔ moc kɛ one division kä those two major division mi ji̱ raan Kiir bi ɣä Kiir. Ci wi̱cda bi bak kɛn ji̱ raan IO li̱w nɛ kɛɛl thil yio̱w ban li̱w kɛ buɔth kui̱ mɛ ko̱ lɛt kɔn duundan lɛt kɔn. Ca kum ni yɛ interest but cua raan cia bä na bath kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci ma ji̱n raan la bä clearly. Cɛn tɛl an bɛ la raan IO mi nuaar. Clearly thilɛ ruac mi dee lat te ja̱ŋ te cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ dee gaat näk kɛn mɛn. Kä cɛn dee mɛn ja̱ŋ cɛ rɔ dee lar bɛ wä te ja̱a̱n la ja̱ŋ. Cɛ dee tuɔɔk kɛ Kuoth cak la nuɔɔr. Pɛr ɛ mi Kuoth cak la ja̱ŋ mëë da̱ŋ thim mi dee bi lɛl kui̱ nuɔɔr dee te ni kui̱ da la ja̱ŋ. Inɔ. Namɔ dee lat yɛ. Mɛn dɔ̱diɛn. Ruac ɛmɛ. Ɛ kui̱ election ɛ. La kɔn te can kɛ riɛk. Kä riɛkdan. Bɛ wä mi rɛw rɔɔdɛ guiɛ jɛ kɔn. Ba dhil lat cäŋ mɛ wi̱c mɔ lar ca election bi lat ka thin lät kɛn wä ba election lat can Michael Makuei Lueth can ɛn la kuäär ŋa̱t kuäär justice. So cɛ ben anɔn ɛn ɣöö kɛn party ni diaal bi ro̱o̱ dhin dhil gɔ̱a̱r piny. Party mi wä kɛn irɔ gɔ̱a̱r piny ji̱ nin ti dee yɛ wä moc kɛ cäŋ ci ruec ni cäŋ kɛ cɛ mi cɛ moc kɛ Nɔmɔ koc cɛ lat bɛ jɔɔc ɛ gɔaa ni ɣöö jɛ banɛ tit ɛ gɔaa ni ɣöö election jɛn gua̱a̱r riɛkdan bi riɛkdan bɛ rɔ rɛp ɛlɔ̱ŋ. Mos Salva Kiir mi wä yuɔr wä Salva Kiir ɔ path ci kɛ riɛkdan ikɛn rɛp. Ci kɛ riɛkdan ci kɛn rɛp bɛ jɔɔc ɛ gɔaa ni ɣöö bi Salva bɛ cu loc lät ala ram ca elect. Ci ma ɣöö ba transitional period ɛ kul te thi̱n ɛmɛ kul te gɛl gɛl thi̱n ba cu lɛl jɛ full elected president. Ca cuŋ ca nhɔk ji̱ South Sudan. So kä thilɛ lat dɔ̱ŋ bi rɔ gɛr bee la jɛn Salva Kiir ɛ wal. So bɛ rem ni duɔɔm bi nuɔɔrä nak. Ko̱n ɣän ŋa̱c jɛ nuɔɔrä. Lɔcdan cɛ tar. Ɛ la la̱t kɛ kɔn duɔɔp ɛn ɣöö yɛn wun nɛmɛ bɛ kɔn näk. Ci ri̱wdan ci kɛn nhɔk ɛn ɣöö liŋ kɛn. Duŋ cä na kɛ lɔcdä kɛ nɛy ti tɔr ti nɛy kɛɛl köö ciɛɛn kä ruaadä nɛy na thi̱n duŋni ɣöö kui̱ni kɔn nɛy ti lat thuɔ̱k tin ŋäc tin ci thuɔ̱k nɛn ɛn ɣöö riɛkdan bɛ rɔ rɛp kä bëë ni kɛ riɛk. Kui̱ kɔn. Duŋ tëë percent ti di̱t jiäk ɛ ci kɛn kɔn nɛy diaal ti nhɔk mi lat kɛ mɛ ti ŋäc ci lia̱a̱dan ŋa̱c ɛn ɣöö lia̱a̱ bëë wi̱nith. Ɛ wëë lɔc nuɔ̱ɔ̱r ɛ ŋuan. Kɔn diaal thil ram dee kat yuɔr. Kua Salva Kiir Mayardit cuŋ rɔ mɔ. Kiɛ kua nuɔ̱ɔ̱r wewni cuŋ rɔ tɔ. Kiɛ ŋa̱t ci raan a cäŋ ɛ kat, a cäŋ ɛ gatdu. Mi ɛ yuɔr kɛ kat di dee näk ɛ cäŋ ɔ. So dee jɔc dee nɛ diaal dee kɛ te ni kɛn jɛn, ɣöö ci na dee yuɔr. So duɔɔp bi ben kɛ jɛn. Kɔn Gaa-jaak bi Ezekiel Lol Gatkuɔth bi ben kä kɔn. Bɛ kɔn pɛl ci mëë lat ci mëë dan ni ɣöö cuɔ̱ɔ̱ŋ rɔɔdɛ. Guli cuŋ rɔɔdɛ cuŋ ni Salva Kiir Mayardit. Bɛ kulɛ ben la raan kɔaar Salva Kiir ba moc kɛ position tɔr ya kam mɔ mi thil luɔt ba na bi näk nhiam dɛ mɔ kɛ jɛ ci mi na kɔn tämɛ tekɛ thi̱n. Thil mi luɔt kɛn. The same to guäth kɔ̱kiɛn bä bi kɛn gat a nɛ kiɛn tiak kɛ bia bä Salva Kiir Mayardit. So tɔ̱tɔ̱ kɛn bi tuɔɔk. Mi nyuuth ni kɔn gaat kɔn nuɔr wee ni banɛ kɛ ti̱i̱t kɛn bi ben kɛ kan mɔ ci bi ben Salva Kiir kɛ ŋɛɛ jɛ lo̱k jɛ. Bi raan bɛ wi̱c Salva Kiir bɛ wi̱cdɛ kulɛ bɛ lath thi̱n la ba bi yurä bɛ kulɛ bɛ lath kä sanduk Salva Kiir kɛ duŋ Sudan ci election. Ɛ local thing. Mi nyuɔ̱n ɣöö dun a ŋar thilɛ thuɔ̱k mi lät kɛnɛ ci kɛn system ɛn la guɔ̱ɔ̱r kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n i̱ kɛn la̱t. Dee raan ben bä jɛn wi̱i̱dɛ nɛmɛ kɛ run dee kä wäp kä ram mi. Thilɛ thar thilɛ ram bikɛ jac. So go̱o̱rɛ jɛ ban rɔ̱dan ti̱i̱t ɛ gɔaa. Ban rɔ̱dan ti̱i̱t ɛ gɔaa Salva Kiir a path kɛ ja̱a̱ŋ kɛ nɛɛkiɛn kɔ̱kiɛn bat ban te raar kɛ election. Kɛ ɣöö run ɔ bɛ kɔn ku luäk kɛ ɣöö bi lia̱a̱ ben banɛ lar ɛn ɣöö kɛn ɛ cuŋ mëëdan ci cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö thil cuɔ̱ŋ mi dee lat ɛ te thaak nath ji̱ thiec yɛn ɛ kurul ku election ɛ lɛl ɛn ɣöö ba election lat. Cɛ kulɛ yan kuɔr lɔ ben cuŋ ɛ buɔ̱m. Thilɛ thuɔ̱k bi te thi̱n kɛn ɛ yuɔr. A ka̱p kɛ ni nak ɛ buɔ̱m ɛ ba ŋa̱c ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö ca na ka̱p ɛ buɔ̱m i̱ tha̱a̱ny ɛ ŋa̱t ni kɛ buɔ̱m ti kɛn. Kɛn thil ram kɛp na ɛ buɔ̱m kä bia biɛt ɛ biɛtdun. Cia ka̱n ni kiɛn cia bi nhɔk banɛ nyuur kɛ ɣöö thil ram yur kɔn ɛ raandan dee yur ɛ jakä thiec ji̱n. Nɛy ti diaal te thi̱n ɛ kɛn diaal ɣɔr kɛn i̱ ja̱ŋ kä ɣöö dee nuäär dee thuk dee gaatkiɛn dee gɔ̱a̱rkä dee kɛ dho̱rkiɛn la̱t raar guic kɛn ɛ raar cikɛ wä thi̱n ɔ kɛn dɔ̱ŋ bikɛ dɔ̱ŋ thi̱n kui̱c kɛn mɛn dee tuɔɔk bä run mi ci kumɛ mi röl ti na lo̱k ya na tuk ɛn ɣöö dee na loc ni wi̱c ɛ kual guic ɔ kual gaŋ tha̱a̱ŋ nath ɛ wec a gɔaa kɛ ɣöö in case mi ci duɔɔk tuɔɔk ya na tuk kɛ röl ti̱ti̱ dee ci loc wi̱i̱dun. Ci kɛn a ŋäc nɛy tin kui̱ ŋi̱eth yɛn raan cua wee mi jɛ ben raar cɛ thuɔ̱k mɛni kɛn nɛy te gua̱a̱m mi bä raan kɛ ɣöö gaat naŋ raar cɛ thuɔ̱k thilɛ gua̱a̱m bikɛ lɛ wä thi̱n. Kui̱c kɛn future time kɛn ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n tëëkɛ stage ni gɛr rɔɔdɛ kɛ. Dɔ̱ dee liŋ li̱n ɣöö ŋɔaŋ run cɛ mi la kɛn diaal ŋɔaŋ ɛn tɛ juɔc kɛn tha̱a̱ŋ na dɔp kɛn a dɔ̱ bi ŋɔaŋ run kɛn diaal bi kɛn lar ɛ tɛny ɛn ɣöö yɛn ɛ min ram foreign kɛɛliw ba i̱ dhil luɔc ni jɔk cäŋ dap ji̱ rɔɔl. So nɔmɔ ci nɛy tin kui̱ ŋi̱eth yɛn ci kɛn car pek raan ɣöö iraŋ run waŋ bi cu ɣöö ca gua̱a̱ ciɛŋ. Bi gua̱a̱ mi yo̱o̱ lo̱k jiɛkɛ ci ruac thi̱n. So kɛn nɛy ti tiɛɛnɛ kɛ gua̱a̱ cuanɛ kɛ yurä kɛ raan ci election lɛt. Mi ka̱n wut i̱ Riɛk Macar ka̱n loc ka̱n wi̱cdɛ nööŋ gua̱a̱ ŋa̱t kɛ gua̱a̱n yuɔr na thi̱n. Pa̱a̱r kulɛ ja̱ŋ kɛ ɣöö jɛ ram bi ben i̱ ay ɣöö ba ŋɔak kulɛ bi naŋ kɛ jɛ kä guiɛ jɛ cɛ rɔ bi cuŋ bä kɛ ɣöö ci wut i̱ yal ŋa̱t i̱ bi ŋa̱c nhɔk i̱ cuŋ rɔɔdɛ Salva Kiir. Cɛ bi nhɔk cuŋ rɔ ni mi jiök ni yɛ wer la symbol ba kulɛ wä yurä kɛ election nhɔkɛ. Kä nɛy ti cɔal ji̱ South Sudan cik a cuäär ɛn tɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn cik a cuäär kä ca kɛn la terrorist ɛn kum Salva Kiir Mayardit. Ɛ jɛn ku kɛn nyin kiɛn lat kä ro̱o̱diɛn wi̱i̱diɛn ɔ thilɛ kum America te thi̱n kɛ ɣöö ca jiö ti lätdiɛn tɔ cik ca kɛ ŋäc ɛn ɣöö kɛ ŋuuni kɛ ɣöö thilɛ kɛ system ŋi̱c muɔ̱ɔ̱n kua lɛt kɛ latdun ɛ go̱o̱r yɛn ɔ, but mɛn ba lat ɣöö thilɛ yɛ budget kä thilɛ yɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ mi ba lar ɛ ciɛɛn ɔ mi lɛl nɛ ba ɛ nɔn ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n bia nyinkun lat latdun gɔl wä. La cɛ lɛ la te kɔn kä other world te kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱ndan dɔ̱diɛn mi ci ma wi̱c muɔ̱ɔ̱n te wi̱c mɛ ca moc system kɛɛl kä leadership. Buɔr tin kua lat mɛn bäk mɛ yaak. Ɛ nyɔk ja̱a̱n in development kua lɛ pen wut yɔal Riɛk Macar kɛ nuɔɔrä mɛn ca ku lat in ta̱mɛ mɛn tekä Jubɛ mɛn ce̱t Jubɛ ni kɛ ŋa̱t ci pɛr ni kɛn Gambɛl. Yɛn nɛy ti kun a ŋɔ̱ɔ̱ŋ gua̱a̱mɛ tëë Salva Kiir mi lät yɛn ɛ kä kɛ ca̱a̱p ti ca ŋäc ca̱a̱p ka̱a̱cni. Ja̱a̱n in development in lat kɛ mɛn kua lɛ yar nuɔɔrä. Kɛ ɣöö dee kui̱ kɛl develop dɔ̱ dee lɛ kui̱ in te riɛk bɔl thi̱n ŋu kɛn kɛ Jubɛ ku lat ɔ wä gua̱th mi thil kɔ̱kiɛn kɛn ji̱ kɛl ɛ ro̱l cay. Kɛ ɣöö cay ni kɛ nɛɛk ŋu kɛn kɛ moc tharac ni. Ɛ kac thil duɔɔr mi lɛt kɛn ɛn kɛl gɛr wä lath kɛn yɔw jiɛ jiɛm ni kɛn bikɛ gaatkiɛn naŋ gua̱th mi thil kɔ̱kiɛn la ci kɛn diɛɛr kɛ ɣöö bi wec te development nɛy tɔ̱ ku wä la kua̱r di. Kɛn nɛ kɛn a mat kɛn ɛ näk nath. Kɔn go̱o̱rɛ jɛ kɔn naath bi kɔn rɔ a thiec ɛ gɔaa raan ram rɔ a thiec ɛ mɛn bi defend. Cu pek ɣöö ci duɔ̱ɔ̱r ben kɛ ɣöö a bi cu ŋɔaacni kä social media wi̱i̱ baŋ defend mi thil thar. Inɔ ɛn pan tëë ruac mëë lat kɛ kui̱ kɛy dɛɛŋ kä mɛn in tɛɛ dee nyɔk repeat again. So kɛy dɛɛŋ go̱o̱r ni ɣöö däk ɛ ŋa̱t däk ɛ SPLM-IO nɛy tɔr i̱ duɔth i̱ unity bäkɛ däk. Unity nuɔ̱ɔ̱rä bɛ däk. Kɛ unity nuɔ̱ɔ̱rä tɛɛ jɛn SPLM-IO thilɛ mi dɔ̱diɛn jɛn la umbrella kä kɔn mɛn lar kɔn kɛ White Army. Thilɛ kɛ kuäär mi a gɔ̱a̱r piny wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ party. Teni kɛn la nɛy ti gaŋ rɔ self defense. But kuäär ɛn ku kɔn lɛ guɔ̱ɔ̱r ɛn ku White Army ko̱r lɛ tɛr kɛ hope kɛ jɛ SPLM-IO. Inɔ mi nyuɔ̱th nɔ bä raan bɛ ben däk däk ni unity nuɔ̱ɔ̱rä kɛ bi nuɔ̱ɔ̱rä cu disperse everywhere. So bikɛ cua is ba dak into small group, into small sample mɛ bɛ ko̱r dhiay la baŋ ba nuɔ̱ɔ̱rä iwɛ näk. Kɛ pek go̱r ja̱a̱ŋ kä nɔmɔ ci ram families cɛ dee lat biɛr dee dhil lar ɛ cu ci cuɔ̱ɔ̱ŋ. Raan la mi gɔaa lät kɛ nhiam, but at last mi ci ben yar kɛ mi tɔt bɛ jiɛɛk bɛ ci thim ilat. Families ti go̱r ɛ ŋa̱t ɛ continuing activities. Cɛ go̱r ni wä bi lat mi cɛ mi gɔaa lat ɛ cɛ gɔaa mi jiɛɛk kua lat bi mi gɔaa ci lat bi yar. Bi dhil te thin bi lat mɛn bi liw. Ti kɛn duun mi gɔaa ci lat mi dan. Example mi gɔaa Kɛ kɛn fanan tɔ̱tɔ̱ wut mi cɔal i̱ Kaŋ Jɛy Jɛy. Kɛ ɣöö Kaŋ Jɛy Jɛy jɛn ta̱a̱ i̱ wal ëë tëë kä ŋa̱t kuak kui̱ ni̱n ti mi tëë mi ci rɔ lɛ gɛɛr kä jɛ. Tëë kä IO mɛ ni̱n tɛ̱̈ɛ̱̈. Rɔm ni families de thi̱n cɛ ŋɔaŋ kɛ ɣöö ŋɛɛ jɛ ɛn tëë lan wal mi wëë mi jiɛɛk wä lat bikɛ jiɛɛk kɛn diaal bɛ gua̱c kɛ na bɛ thil cieth mɛ lat. Guurɛ nyiŋkɛ. Inɔ in wi̱c mi bä raan bɛ lar Nathaniel wi̱c rɛy jiɛɛk. Kä ka̱n ŋa̱c cɛ jiɛɛk jiay ɣöö dee dhil gak kä dee thiec bum kɛ ɣöö mɛn ci jiɛɛk Nathaniel wi̱c rɛy ca nɛn ɛnɛ yɔ. Ɛŋu kä ji̱n leny na pɛl mi bäni. Daa cak di̱n dee leny na pɛl. Kɛ ɣöö i̱ bɛr human being tëë kɛ his talent. Tëëkɛ nɛy rɛy muɔ̱cni kɛ spiritual vision mi Kuoth ɛ ka̱m lath lɔcdiɛn ci ma ɣöö bi rɔ moc kɛ ga̱a̱ni ji̱n gök. So ŋäci ti kɛ prediction bi duɔɔr guic inɛ mɛ bɛ tuɔɔk kä bɛ tuɔɔk ɛ puc ɛ la ci lat ɛ la guic jɛ. Kɛ nɛy rɛy Kuoth kɛ ka̱m wisdom ti pɛl kä ruac kä cikɛ panan. So te ram kɛ talent mi nyuɔ̱n ɣöö thilɛ mi dee kä nɛy diaal tɔ ca dee leny. Ɛ wut mi cɔal i̱ Kɛy Dɛŋ kärɔa bɛ a ba kui̱c ɛn ɣöö Nathaniel wi̱c yɛn i̱ jal ɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɛ nɛy diaal te ka SPLM-IO tin te ni kɛ jɛ kɛɛl nyuur ni kɛ jɛ kɛɛl ɛ maktab. Ɛn dee lɛ nɛn mi kɔn nɛy ti nan ti ruac kɛ ŋa̱t ɛmɔ mi cɛ rɔl ɛ tɛɛ kɔn i̱ kɔn ɛ kui̱c. So jɛ ɛn lat kɛ dee dhil investigate. Mi nyuɔ̱n ɣöö mi kuran defend dɔ̱ cɛ dia thuɔ̱k ɛ thuɔ̱k. Ram mi däk yun ti nuɔ̱ɔ̱ri ci ram mi gɔaa. Ram bä köö Nathaniel Oyet ɛ tɛɛnɛ lo̱kɛ ni riɛk köö kɛ riɛk a lar Nathaniel Oyet a wuɔc kɛ Nathaniel Oyet kuɛ a puɔ̱ny riɛk mëëdan. Ɛ nyɔk SPLM-IO dee dhil lar bɛ repeat again ɛn ɣöö ci duŋ nuɔ̱ɔ̱rä kärɔ ɛ duŋ kumä kä Junub Sudan kɛ liw. Mëëdan ëë wi̱i̱ ɛmɛ kua pal nɛy tɛtɛ ɛ jɛn ɛ kui̱ la nyuɔth gɔaa ɛn ɣöö ca na näk kɛ duŋ ri̱k kä duŋ nakä na duŋ ri̱k kä nɛy diaal ëë te thi̱n dee nɛy kɛ näk. Mɛ pal kɛ nɛy diaal wa näk ni nuɔɔrä kɛ jɛ ɛ jɛn ɣöö nakä näk nuɔɔrä ɛn ɛmɔ ɛ tɛt nuɔɔrä kɛ Salva Kiir Mayardit kɛ mɛ carɔ kɛ nɛy Jiɛŋ Council. Ci kui̱ SPLM-IO. Ka SPLM-IO ca dee dominate nuɔɔrä kä Democratic Party ca bi gɔr ɛn ɣöö ba moc kɛ ti la nyiŋ cɛn ti nyiŋ Salva Kiir lɛt tɔ nɔŋ Jiɛŋ Council kɛnɛ family dee bɛ wä bɛ lak kä parliament. SPLM-IO ɛ duŋ nɛn diaal i̱ bɛ raan tëë cuɔ̱ɔ̱ŋ kä daa kuäärä mi ci lɛt ci seniority jek kä gɔaa lɛt ku perform ɛn ku. Cɛ jiɛk ɛn ɣöö dee Nathaniel Oyet dee te thi̱n bɛ dhil te thi̱n. Inɔ i̱ yɔn cɛ jiɛɛn ko̱ ca bi lar ɣöö cɛ bi jiɛɛn gua̱a̱n cɛ jek ɛ jiɛɛn ɛ ŋɔ̱a̱ŋ bɛ wä i̱ yɔn cɛ wä, yes, ba ram mi dɔ̱diɛn ba lɔ lak. Ɛ cɛ kɔn jiɛɛn bat mi kän ni jiɛɛn ca raan dee tiɛm ɣöö bi jiɛɛn. Kɛ lät in tith dee lat in nuäär tɔ̱ ti ka lat Nathaniel Oyet in nuäär amith ci kɔt rɔ mi cu ben kä DC mi kön kä Africa i̱ bɛ riɛk ben gɔny i̱ riɛk i̱ ca yiɛn kä ya nuäär nak ŋa̱c ci ben ɔ kä mäni kɔn i̱ te kä Western world ŋa̱c ci ben wä kä DC. Kɔn i̱ te kä Europe bä ŋa̱c ci ben wä kä ŋa̱t kä Geneva mɔ bɛ wä göny thi̱n kä kɔn. So kɛl mɔ kä rat di rɔ a thiec jɛ cɛ ɛn di rɔ thiec ɛn ɣöö mi kuan Nathaniel Oyet lɔk cä ŋu lɛl. Cä mɛn ɛ göny ta̱a̱ ŋuak kä Europe cä mɛn wä kä Geneva bä göny i̱ Riɛk Macar ca yiɛn i̱ kä gaat nuɔɔri a nakä ni ka̱n wä. So nɔmɔ weakness kɛl kä mi nyuɔ̱th ɣöö mi tëë ram mi ci nɔmɔ la̱t dee guic ɛn ɣöö cɛ lɛny. Kɛ ji̱ raan ci weakness ci ɣöö päl i̱ kulɛ ɣöö guic ni ram mi ci duɔ̱ɔ̱r ku la̱t i̱ kulɛ ɣöö thöt piny kä thim mi lot i̱ mi guɛc kɛ mi lät i̱ mi ba nɛɛni. Kɔn i̱ lät i̱ yɔn ci lät ba i̱ ŋa̱c ɛn ɣöö tëë mi lät i̱ bi kulɛ ben nhial. So Nathaniel Oyet cɛ lät kɛ ɣöö thil lat dɔ̱ŋ dee lat dee wän puɔ̱nydɛ ko̱r la wee na jɛn bɔy ɛn yɛ wä ko̱r ɛn dee wä nak bɔy nɛy nak tɔ mɛ dhal nɛy diaal cɛ dee wä luäŋ rɔadɛ personal. Dee dhil tɛɛr kɛ ta̱a̱ tɛɛr jɛ ɛ nyɔk bä thilɛ buɔ̱m di̱t mi dee lar wä na wä ko̱r ko̱r guiy jɛ dak nɛy ti la nɛɛkɛ ti la ciɛ mani. So dee dual ko̱r ko̱r tɛɛr jɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn mi kɛn ji̱ ko̱r tɛɛr dee lar bi nɛy gaat kɛ thop. Ci thop dee buɔ̱m lɔŋ bä kä thilɛ mi puɔth na mi la riɛl kɛ ay wä thilɛ yɔw. So nɔmɔ dee raan thok dee luɔth kɛ jɛ bä dee lat dee kɛ ko̱r dee kuɛ kɛ thilɛ ciɛ man ti bɛ wä näk. Ram mi dee ko̱r lat rɔ̱ŋ ram mi nuɔɔr ci jɛr lat kɔn la lar bi na yieth wä ŋäc kɛn kɛ gaat kiɛn wä kɛn kɛ thop tɔ. Kɛ ba cuɔ nuɔɔr ba ka̱m raar. So kɛn tɔ̱tɔ̱ dee Nathaniel Oyet dual kɛ but dee ta̱a̱ kä ɣöö dee ben go̱ny ci mëë cɛ lat lat mi di̱i̱t. Jɛ lat dee lat kɛ ɣöö go̱ny thil ram näk. Ɛn dee lar ɛn ɣöö yɛn cuanɛ rɔ dääk kä guɔ̱rɔm ti baŋ i̱ ko̱ ram mɛ panan i̱ ko̱ ram mɛ rööc ko̱ ram mɛ no no ram ci mi jiɛɛk lat ba dhil correct ba lar ɛn i̱ lat jiɛɛk. Ci cuɔ̱ɔ̱ŋ. Inɔ ba dhil correct but ca ram bi correct baŋ thil kä thil mi lɛl cɛ nɛy di ku riɛk correct baŋ ci riɛk nɛmɛ lɛl ni kac cɛ kɛ riɛk kɛ kac. Thilɛ thuɔ̱k ji̱n bi raan correct kɛ thuɔ̱k. Riɛk Macar mi jɛ lar ɔ mëëdan i̱ yɛn nuɔɔrä ɛn tɛ bä kac raar kä rial ro̱o̱dun kɛ muɔɔr ɔ mɛc banɛ yiëëth kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ cɛ la Nuɔ̱ɔ̱ri ɛ na mobilize mɛ mɛn kun na lɔ päl rɔ yat kɛ mac dee kul lar ɛ ji̱n ɛ jiök na yat mac kä ci na lɔ kal piny ci wä luny jɔk. Jɛn mëë dan lar ɛ bärɛ cuŋ ɛ la puɔ̱nydä ba yurä kä ji̱ cap Sudan ɛ mëë ca yurä kä ji̱n Kiir. Ɛ bi rɔ cuŋ ba rɔ cuŋ kɛɛl i̱ yɔn ci gɔaa bi cu path ba constitution ba la̱t ci path mɛn bä la̱t. Ci path ram dɔ̱diɛn bä la̱t but cɛ rɔ rial kɛn wä bä contest bä president bä lɛ guäl. Kɛn ɛ lar bä yɔn mac kɔn Nuɔɔrä. Ko Nasir ɛ dan lɛ la riɛk jiök na wiaa mak ɛ ŋa̱r wiaa thɔl mɛc kɛ Nasir. Ɛ jɛn jiök Salva Kiir wiaa thɔl mɛc kua, ɛ jɛn jiök Salva Kiir wiaa yat mac wi̱i̱ rɛc wi̱i̱ ŋuɛn ti cam ni rɛc kiɛn wiaa mac ɛ kɛ. Kua jɛn ɛ jiök na dhɔm ciek ko tuɔɔk ni dhom ciek ya dhɔm ɛ jäpɛ mɛ ba wä ben ɛ kan gar ɛ jäpɛ na duɔn duac mac ɛ gɛɛt. Ɛ jɛn wä ciek jiök ɔ ji̱ go̱o̱r kɛ jäpɛ mi dec. Kua jɛn jiök jäpɛ mɔ bum ni ko ji̱n dec cu nyiŋ community cu luth. Kɛ kɛn tëë ku tuɔɔk dim dim tëë ku ji̱ Nasir nööŋ nyir kɛ dec mɛn ku kɛn lɛ guiy la dec kɛ jiɛk bi ko̱r ku lɛ bɛ nööŋ. Ji̱ Nasir bä yik ciöt ikɛn wee yɛn ɛ nööŋ unified force ɛ cäŋ lɛl ji̱ kɛ jal la gat Salva Kiir la kuäär ɔm bat a lɛ unify mi ca guɛl kɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱rä kɛ ŋa̱n mi ci ma dec Salva Kiir. Mi thil ram ɣɔɔr cɛ Salva Kiir ɣɔɔr kä ca i̱ ɣɔɔr bɛ bi nyuur in gua̱a̱k nɛy lo̱k ni jɛ cikɛ ciöt ikɛ te ni ni̱n diaal lat kɛn kä social media. Lɛ la riɛk. Ɛ dɛp nɛ kua wä yiɛn riɛk ɔ ɛ jiɛn i̱ kual go̱r ni wanɛ nɛɛk ɛ näk ba kulɛ bɛ lath thiec in ba wä köö ca raan dee wä käp ba ɛ thilɛ mi ci tuɔɔk. So nɔmɔ ŋa kui̱ lɛ kui̱ kɔn kä lɛ yɛn ɛ bɛ la wä yɛn nɛy ti pɛl pɛl. Ɛ ŋäc raan wä dee wi̱cdɛ kɔt ŋɛ wä dee mɛk a lath kɛ ŋa̱t mɛn kulɛ kään ji̱ kä dun cia ŋäc in ɛ lat yɛn ɛmɔ derɛ ŋu. Bi gua̱n bi rɔ pɛl bi wä ta̱a̱ mɔ jɛn ta̱a̱ di na jac kɛ jɛn ni dhɔru gaat ku ti mi ciɛ gaak la pek ram ci rɔ yuɔrɔ ci raan thiec yi gaan wä ŋak mɛ bi raan jac ram tɛ biɛr bi ŋa̱c jɛn wä ŋak. So biɛr. Nɔmɔ gɔaa ni a tɛn kä ja̱a̱ŋ tin kuëë la lar ɛn ɣöö riɛk kɛn ɛ Salva Kiir cikɛ fail i̱ kɛ wuɔc kɛ kä kɛn riɛk ni lät. Kɛ go̱o̱r kɛn ba kulɛ woc bi ja̱ŋ dɔ̱diɛn kulɛ ben bɛ na bi nyɔk näk. Kä ca dee bi nhɔk ɛ Nuɔɔrä. Kɛ ɣöö riɛk kɛn ni lät ɛ ba lat ɛ kulɛ guic ɛn ɣöö ɛ failure kɛn ni a president. Lat mi lät kɔn ram mi dictator cɛ ri mi thil mi lät kɛ ɣöö yɔ lat ŋɔak cɛ kɛ bi lat lät. So nɔmɔ dee luɔk yɛn ɣöö yɛn kɔn naath can guic ɛ gɔaa kɛ tin tut lɛr ro̱o̱diɛn. Kä kuany ɛmɛ cuanɛ nhɔk ɛn ɣöö kueny kɔn ci kɔn bi kuany kuany thi̱n. Thilɛ kɔn ŋu thi̱n kɛ ɣöö thilɛ kɔn ram mi cuŋ kɔn. Mɛn dɔ̱diɛn dee lat kɛ ɣöö Kuoth cɛ raan moc kɛ pɛl. Ɛ la Kuoth ɛ cakɛ raan ɛ te dääk kɛ ley ti kɔ̱kiɛn mëë lar ɛ raan banɛ cakɛ cäätdan. So cäät Kuɔth ɣöö bɛ raan moc kɛ pɛl mi di̱i̱t bɛ ley ti kɔ̱kiɛn bɛ kɛ leny. Ɛ jɛn ku raan lɛ te la ɣöö ɛ jɛn la ley ɛn pɛl i̱ jɛn ɔ cɛ rɔ lel duel mi te thi̱n yɔc nhial dɛm bɛ ɣöö duel bɛ duel. Mɛ cop ni ɣöö rɔ lel ti jäl kɛ jɛ rɛy pa̱rä ti riam nhial kä jäl kɛ ti diaal piny cɛ rɔ moc equipment ti luäk ɛ rɔ kɛ lat. Ɛ jɛn pɛl. Ji̱ ram mi ku dɔɔr walɛ kä yɛ Kuoth moc kɛ brain. Kui̱c mɛn bi näk duɔɔr nhiam ni bi näk bi ram mi näk bi kui̱c bi rɔ wi̱i̱du kulɛ riɛk ram mi dee kulɛ luäk bi ram mi ji̱ lɔ yieth jɔɔdu. Ɛ lat mi ku bɛ lat ji̱n nɔmɔ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kuoth cɛ raan moc pɛl kɛ ɣöö bɛ rɔ gaŋ. Bɛ rɔ gaŋ kɛ ley ti kɔ̱kiɛn dɔɔr. Kä bi rɔ ben gaŋ bä kɛ ram mi ci ji̱ mi go̱o̱r ɣöö dee moc kɛ riɛk. Bi riɛk in dee lät kä ji̱ bi thak. Yɔ mi cia yɛ pa̱a̱r kɛ ɣöö kɛ pɛl bi riɛk dee loc kä ji̱. Mi luäŋ ja̱a̱ŋ kɔn näk kɛ jɛ mɔ thil pɛl kɔn ɛ dɔɔr. Thilɛ mi dɔ̱diɛn ɛ dɔɔr. Kɛ ɣöö na kɔn ɛ nɛ kɔn ja̱a̱ŋ puɔ̱nydɛ cɛ dee mi ben bi ko̱r kap wi̱c kɔn ja̱a̱ŋ wä nɛ nuɔɔr näk kɛ bɛ gɔaa kɛ. Ci kɛn ɛ dee nhɔk thi̱n na bɛ dee ben bä. Ci na dee ben. Dee kɛn rɔ näk ni rɔ wi̱c mi wak ram ɛ jɛn kɛm na buɔ̱m dee ko̱r nyieni wi̱cdɛ ni kɛn dee ben. Kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛ gɔaa ni wec kɛn ko̱r nuɔɔr dee luäŋ. But nak na kɛ te nuɔɔr kɛn kɛ nuɔɔr ti cuŋ kam nath. Ci dhuk kɛ jɛ la te dhuɔl la te ji̱ kam ji̱ yiër. Ci wec kä ji̱ kuɛ yiër ti kä ci wec ji̱ kuɛ yiër ti. Ti dɛɛr wan. Ɛ kɛn nɛy ti thuk na kɛ näk. Kɛ kɛn nɛy ti ku ja̱a̱ŋ lɛ nööŋ ji̱ nath bi ja̱a̱ŋ te buɔ̱m kɛ mobilization ni nyɔn nyɔn lät kɛn kɛ. Kɛn ɛ ɣöö bäkɛ ko̱r bä kɛ ja̱a̱ŋ kɛɛl la dicni. Nɛy tɔ̱ kɛn nɛy tin dɔaar kä kɔn kɔn nuɔɔrä tin ku naal tin ku nuɔɔrä lɛ ja̱a̱ŋ nakä. Kɛ dɔɔr in kɛ kui̱c kɛn ɛ buŋ kɛ dee kɛ do̱r dee kɛ te cuɔ̱ŋ dee kɛn lat. Ci mɛn ku kɛn te yic in guaak social media kɛn diɛɛn kɔn kun puɔ̱ny ku kɛn raan kɛn ruac ba raan ɣɔk ja̱ŋ ric dee wä lat ti jiɛk wä kuänh nɛɛkun. Kua raan threat bi raan ben kɛ ɣöö thilɛ mi dee a lɛl thilɛ gua̱a̱p bɛ ɣöö thi̱n mi wëë kɛn cɛ kɛ lat cɛ yio̱w bi jek kä dɔ̱ɔ̱r dee ni nak bä dee yiɛn. Bi raan kulɛ ben bi ruac jiɛk kulɛ bi lat mi kɛn car lɔcdɛ dee a lat car jɛ wut dɔ̱diɛn mi cɛ jɛ mi tekɛ kɛɛl kɛ senior tekɛ kum. Ɛ jɛn dɔ̱ɔ̱r bi ti jiɛk bi lat lo̱l gat kɔn. Nath wut yal Tut Kɛw ni jäl na gɛr gɛr kɛ jiac wa mi tɛt kɛ ji̱ cieŋ kä na ca ji̱ cieŋ control kɛ li̱w ji̱ Betiw. I̱ wa jɛn wut bä na kua̱r. So kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal kɛn culture of madness. Ɛ dɔɔr köör köör tɛ kä kɔn nɛy ti guam ti. Ram kui̱ cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ gua̱a̱r ro̱l kɛ wa̱i̱ni ma dɔaar. Ɛ dɔaar. Jɛn kula tek ɣöö ba i̱ moc defend lawyer mi a ŋa̱c ɛn ɣöö te ŋi̱eth ɣöö diw dɔ̱r dee i̱ moc kɛ rik ɛ nɛy ti ŋuan mi köömi a i̱ ŋa̱c ɛ ji̱n dɔaar ba ti diaal ba nöŋ i̱ ba ben lath wi̱i̱ duel a rik. Ɛ nɛy ti ji̱ ti pɛl. Ba i̱ moc defend lawyer mi bi defend. Kööbi cuɔ̱ɔ̱n wi̱i̱ a jɔc kɛ thokdɛ kɔn dee moc kɔn defend lawyer kɔn nuɔ̱ɔ̱rä kɛ ja̱a̱ŋ tëë kɔn. Ja̱a̱ŋ ci kulɛ wä pɛl nɛ bikɛ kɔn leny kɛ pɛl kä ŋot kɔn ni kɛn jɛn the same undeveloped, developing country mi kɛn cop. Mi jiɛk ŋɔak duɔ̱ɔ̱p cop te kɔn ni kɛ kɛɛl yiëë ruɔ̱ɔ̱p kä South Sudan. Col kɔn kɛɛl kɛ ŋot ɛ gɛr kɛ nɛ kiɛn mɛ gɛr kɔn tekɛ ni ɣaal kiɛn leny ɣaal kɔn kɛ ci ɣaal kɔn ŋuan mɛ ŋot ɛ buk kɛ ni ɛ pɔk i̱ wal. Ŋut dee kɛn leny kɔn pɛl. Lany kɛ kɔn pɛl ni kɛ ɣöö ci dɔ̱r kɔn ci ŋuan ti kul ti kam nath ca mɛ lɛt kɛn ŋäc. So kɔn canɛ ro̱o̱dan moc pɛl la ja ŋa̱ckɛ dɔ̱ pɛl kä dämuɔɔr. Cu tekä ɣöö bi rɔɔd gak rɛc kɛ jɛn dɔ̱r nɔmɔ dɔ̱r ti thuɔk lɛ di run bi riɛk bɛ ji̱ jek. Mi wä pɛl pɛl mi wä biɛt cay bi lɛt kɛ ɣöö ba ji̱ guic bum wi̱cdu. Ci mɛ lat kɛ ci nhɔk wëë lɔɔcdu kɛ kui̱ ŋɔaani. Run bi kui̱ ŋɔaandu nɔmɔ bɛ ji̱ naŋ ji̱ rikä. Bi lɔ dɔk kɛ gɔaa ni ɣöö liɛŋ nɔ. Mɛn banɛ lat ɛ unity la mɛn näk ja̱a̱ŋ kɔn ɛ unity. Kɛ ɣöö pɛl kɛ cikɛ rɔ moc kɛ unity kɛl. Wut in daanɛ cɔal Salva Kiir Mayardit ɛ wi̱n i̱ dhɛ kulɛ ruec thi̱n. Mi ɛ jur dɔ̱diɛn. Ɛ cäŋ ni puɔ̱ny jur kɛ mɛ ruec ɛ thi̱n dee na puɔ̱c dee jiɔk wor ɔ bat kɛ ɣöö kɛ ja̱a̱ŋ ci kum kɛn ɛ thi̱n. Ram wi̱c cuɔ̱ɔ̱n ni ɣɛ diaper cɛ gat ɛ tɔt kɛ wa president country kɛ. Jɛl ɛ la mɛ jɛl ɛmɔ diɛɛr riɛk in di̱i̱r in ler ɛ kual ɛ lɛr mi tëë wec dɔ̱ŋ ɛ wä thi̱n ɛ puɔ̱ny mi bum bum duundɛ ɣöö köö ci ja̱a̱ŋ ɛ puɔ̱c kä lua̱ŋ kɛ rɔ ga̱ŋ kɛ pɛl yɛn ɛmɔ ga̱ŋ jɛ bä ɛ wa president. Ram cikɛ nuɔɔr puɔ̱ny ni nɛmɛ wëë cooni kui̱ci tëë mi te ŋi̱th kädɛ. Nervous system lɛtɛ thil mi lɛt thi̱n ɛn kɛl yɛ nɛɛm ni kɛ ci ka ber nar lɛt ni nɛɛm mi tëë kɛ rɔ ti naŋ riɛm kɛ ni respiration. But thilɛ mi dee car mi dee gɔaa mi dee wä lɔc nath. But kä ja̱ŋ rɔm ji̱ thi̱n nɛɛkiɛn ɛ jɛn kul tek ɣöö bi nuɔ̱ɔ̱ri bi rɔm ni thi̱n bä nuɔ̱ɔ̱ri tin dɔaar lat jɛ gɔaa bä. President mi wä cuɔ̱ŋ mi thil control kɛ puɔ̱nydɛ. Jäl i̱ ber flut jäl ɛ jal. Kɛ juey kiɛ kua dɔŋ. Dee a ŋuɔ̱t president country kä. Mɛn dɔ̱diɛn näk ɛ näk na. Ɛ ciën bä mi dee ŋi̱eth ɛ yar. Kɛ ɣöö tëëkɛ laak ti wäär la bɛ spiritually mi ji̱ nɛɛk na mi kiɛlɛ mi ji̱ na thuk kä näk ɛ na cuŋkiɛn la ti̱i̱ni kɛ rik bä ti dee jek. So kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn kul te puɔ̱ny nɔmɔ mɔ kui̱ lɛ muc buɔr ji̱ nath ci mëë wee cuɔ̱ɔ̱ŋ nhiam public kä kɛɛliw. Kä media mi ŋäc jɛ thuɔr ji̱ thi̱n. So tɔ̱tɔ̱ cikɛ ti diaal ɣɔar kɛ naath dee raan bɛ bi rɔ bi moc kɛ cap du mi dɔ̱diɛn mi go̱o̱r ɛ kui̱ unity nuäär lɛ ben dak ɛ unity nuäär nɛmɛ ca bi go̱o̱r ɛn ɣöö bɛ dak kä mi nhɔk Kuoth ɛ.